Kō atu i te 1,000 tāngata i whai wāhi atu ki te porotēhi i ngā tiriti o te kaikohekohe ki te tuku karere atu ki te Kaunihera o Te Hiku o Te Ika me te Kāwanatanga, kāre rātou mō te whakaae ki te ture whenua tapu nui. Mō te roanga atu kia whakawhiti atu tātou ki a Hārata Brown kei waho atu i ngā tari o te Kaunihera o Te Hiku o Te Ika. Hārata, kei a koe. Rāpaera, hakoa e ngū nei ēnei tiriti i te kaikohekohe i tēnei wā tonu kīhai i pērā i tēnei ata, tā te mea waipuketia ana te tāone o Te Tai Tokerau nei e te tāngata e kaha whakahe ana i te tono SNA. Te wairua tohe e pupū ake nei i te kaikohekohe. Tangi mō ngā mahi kino e mahingia ana nei e te Kāwana i ngā Karauna e ngā Kaunihera. Ko te whawhai tātou mō ake ake tonu! No way! Ā, kotahi ana ko ngā kārangatanga maha nō ngā tōpito o Te Tai Tokerau. Kāhore te Māori e taungia ana ki wēnei mahi. E pika mai te te mana o taku marae a Maungarongo a Porotiti me taku hapu a Tiuriroroa i Te Parawhau me me rātou ngā whānau mahurehure ki Whatitiri maunga. Mahi kino ana tēnā ki a mātou, ki a tātou katoa te ao Māori. Hakoa Māori mai, Pākehā mai raini. Nice to see our whole community on the same page for once, so it's bloody good, yeah. What have you done for this country? Nothing! Whakawhāriki ana ko tētahi petihana hei tautoko i te karanga, hei aha hoki te tono SNA. It's the beginning of a conversation and it, they made it really clear that we need to, we need to talk. But kanohi ki te kanohi is the way to do this. This isn't a dialogue today. This is a, an opportunity for the public to speak to us and for us to be quiet. Engari mea, ehara te, te nama te nui ki ahau, ko te ihi me te wehi o to tātou hikoi, te kōtahitanga, te harikoa, haere mai tonu, kaua neke, kei konei tonu na tamariki, haka ana, he, he tohu tinama tātou mo te kōtahitanga. Kia mutu te pēhitanga ki a mātou. Koinei hoki te rā e kapi ai ngā tāpaetanga kōrero mō te tono, tōna tikanga ka tāwharau i ngā taonga ki runga i ngā whenua. SNA! SNA! Engari mō te hunga nei he takahi mana kē te mahi, ehara ko te tautiaki. Anā, kei taku taha i tēnei wā, ko tētahi o ngā kaikaunihera o te raki nei, ko wai atu ko Moko Tepania. Moko, tēnā koe, Hena, ō whakaaro, he aha ō whakaaro mō tēnei o ngā hīkoi i tau nei ki Ōtari? Oh, kia pono kē, ko tōku ngākau tēnei i te tangi, i te nui o tōku aroha i taku kitenga i te tini me te mano o ngā whanaunga o tātou te iwi Māori e hīkoi tahi ana, e kotahi anō ana te reo, Ki a mātou te kaunihera ka mutu ki te kāwanatanga anō hoki, engari ko tōku mātenga i te ānini pai, i taku hōhā pea ki ahau anō, ki a mātou anō o te kaunihera kua pēnei rawa te hōhā i tae atu ai ki tēnei momo, nē. Engari te ahua nei kua tae te karere tā te mea, ā, kua tārewa tēnei kaupapa, he mea tārewa e te kāwanatanga, he mea tārewa hoki e koutou o te kaunihera, nō reira i whai hua, engari ko te pātai kē, Ka whakakorea marikatia tēnei tono. Ā, mōku ake koia te hiahia, nē? Koina kē te reo i rangona paitia e wēnei taringa i te rangi tonu nei mai i wōku whanaunga. Ā, nō reira ko tāku kē i tēnei wā he kōrero ki te kāwanatanga, ā, ki te kaunihera ā-rohe anō hoki ka pēhea e whai atu i tērā huarahi i te mea ko te, horekau he huarahi kē atu i te hakakore ki taku titiro. Mm. Ana, ko tētahi atu porotēhi i tau ki konei tēnei tau tonu i roto i te marama kātahi anō ka hipa. Ko tērā o ngā kaupapa arā ngā wāri Māori, ko koe tērā te pou i, i tohe tērā kaupapa, nō reira SNAs, wāri Māori, he aha kei tua atu, ā, mō koutou o te Kaunihera o te Raki? Ā, koia kē me mataara tonu, nē, me mataara tonu ahau, me mataara tonu tātou te Māori ki ngā mea katoa ka tae mai ki ngā tēpu engari ko tētahi patanga o ngā wāri Māori hei tērā tau, ana, he Māori anō ka noho ki roto i te kaunihera, ki ngā kaunihera o te motu whānui ki te pakanga, ki te whawhai mō ēnei kaupapa i roto i ngā wāhanga pēnei. Engari ki ō whakaaro, mā tērā wāri Māori e whakakore SNA. Oh, me, me tatu tēnā i mua kē i te whiringa pōti a tēnā tau, ā, koia kē me, me whawhai mātou i a ia tonu nei kia, kia kaua rawa e hakaū i wēnei ki roto i te tauākī a te, a te kāwanatanga ka puta tērā marama. Ā, e mōhio ana au he whawhai nui kei mua engari, ā, ehara i te mea e mokemoke ana te reo hakahē, nē? Umm, tēnā koe moko pau katoa te wā kia tāua. Hoi nō rā e te iwi hoki atu ana te rākau kōrero ki a koe, kia koutou, Rapaera Tāwhai. Tēnā koe Harata, otirā kōrua ko Moko Te Pania tērā e tū ana ki mua tonu i ngā kaunihera o Te Hiku o Te Ika. Tēnā kōrua.